Ya naimana nawa ndalukilamo. Okay, paife andi nee pootate. Ootate ohaya djala nawa kongeleka, kongeleka nee moSunday. Ashike ootate you are failing, you are failing to dress well. Yeah, sometimes yeah in publics like maybe at some you know unofficial meetings yeah ile ngoo pamwe nande okoyoongalele nee pamwe oko oyoongalele nee pamwe yomalwiimbo nosho nosho vaholike unene tuu pootate po oshotsi vakwetu eeshotsi deni ootate wu atye nadi fudepo nee eeshotsi deni odo ya opena eeshotsi dokuya mokati kovanhu po opuna eeshotsi domonduda Oshotsi nghee ke weidjala osha kutya oshotsi ei vakwetu keshe yokupita oshivelo shonduda oshili ai he ushotsi wenya valiko valiko oshe upolo wati wati he okaima kenya kefe pamwe notalange oto ka djala nee topiti monduda uka nee peni he eshi ke uli omutumba nee koshipundi shoye oko wadjala nokashotsi koye oko ove oto pwile mostori noosho he omaoko otaa endepo nawa ove wapwila moosho. So otwa tala onangali vokeulu osho mutima utye mukwetu lambela ito dulu. Paife omunhu oka hala kushiiva kutya oto ningi nongepi. Ashike ootate vaholike eeshotsi deni ngeenge oto djala oshotsi todi meumbo eshi topiti moshivelo shonduda kaushi kutya oshotsi yoye oya twa nande omeengolo nee ile ngoo ya koya eengolo kashona. Ashike oshotsi yoye ngeenge nee natango oya koya eengolo naikale ngoo Inai kala ya yula unene kolutu shaashi oshili aaye vakwetu ina hala okupopya oinima hayo ashike ootate eeshoti deni talepo ngoo nawa peeshoti deni opo mongeleka otamu djala nawa ashike outside there you are not presenting well neevesa deni ovesa oshinima shokoshi Ovesa okudjala koshi nande oyohema ile koshi yokambidja konhumba ndee ovesa keshi yokumakita kaa. Ito di meumbo to i somewhere ndee ouli movesa. Owahala okutuulikila shike? Djala okambidja on top of that vest. Djala something kombada yovesa oyo. Ito di keumbo wadjala ovesa ka. To i nee peni? Wahala nee tutale shike? Owahala nee tutale eshi wadjima ile owahala tutale shike? Natu longeni okwiidjala. Uunona wenge vomumati veya navo ashike vekutala nge vashona ve wadjala eevesa doye neeshoti doye dimwe dilipo ngaha. Ote ku bumuka shili ta. Oshoti nge adjala ota teelele twihole ei. Ashike at the end of the day naave oushi kutya oshoti yoye oshili. Keshe komukati kovanhu ka. Nounona eshi tava kulu osho tava kala vahala okudjala eeshoti dafa doye ngaho. Onghee nee vaholike ootate tu taleipo nawa peeshoti detu opo. Nopeevesa detu nadi kale ngoo domo ngeenge oto djala pamwe ovesa ino tula okambidja pamwe ouli nee nande omeumbo ndee oto di wa djala ovesa vaholike inashi kosheke nande nande onghee nee iya omidjalo omidjalo nadi fimanekwe olutu nali fimanekwe kutya okomukainhu kutya okomulumenhu olutu nali fimanekwe. Ndele nande omunhu ohandi tu lengifa nee, oto di nomo wa djala eeshoti doye dixupi dixupi neelesa doye, at the end of the day eshi eku ulikila mukwetu tati oh tate wambuletu mwene omuvyo oye nee wii, mukwetu tati oh oye ngaa enya okay, mara inside the heart ile konima yange kunya shaa ndadipo otaka tya oh ano mwene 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 omuvi akunya mwemalangwe ano. Nkoita ngo nyango tu nya hadjala eshoti unya unya mbele nga djala eshoti vakwetu otamu tuulifa djaleni nawa djaleni nawa vaholike keshe ashike omwene veemuvi ashike everywhere djala nawa djaleni nawa vaholike ndamana opo ixulile manga nena apo.